أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къардашларым, Ражаб ай, Шаъбан ай ва Рамадан ай ювукъ бола тура, зувап айлар. Бугюнгю насигьат, Аллагь буюрса, уллу гече къабурлагъа барса болагъан, оьлюлени уьстюне зияратгъа къабурлагъа барса болагъан савапны гьакъында ва Ражаб айны гьакъында болажакъ, иншааллагь. Айны гелишине, янгырышына къарагъан заманда, къардашларым, бизге гёрсете, 24-нчю февраль, Аллагь буюрса, шу гелеген итнигюн ахшам уллу гече. 25-нчи февральда талатгюн, вторник гюн, Аллагь буюрса, Ражаб айны аввалгъынчы гюню болажакъ. Шуну къырдагъылар болуп да, уьйдегилер болуп да, ай, къатынгишилер болуп да, ораза тутма сюегенлер болуп, ай, къырдагъылар уллу гече гелме сюегенлер болуп да, шулагъа билдириш этерсиз, къардашларым. 24-юнде итнигюн уллу гече, 25-инде февраль айны, Ражаб айны биринчи гюню болажакъ, Аллагь буюрса. Шугъар гёре бир тирет, къардашларым, эсгерейик. Адам къабурлагъа барса, ата-анасыны уьстюне барса, ювукъ къардашларыны уьстюне барса болагъан савапланы. Бир-бир адамлар бир айры-айры олтурмаса, гиччи яшлар йимик, нече керен эс этемен, шолагъа замечание этмеге мени намусум къабул этмей, масхарасы шо адамланы арты-алды битмейген кюйде. О саялы ярай буса, шунда межитде олтургъан заманда, къардашларым, эдебибиз булан олтурайыкъ. Сиз оьзюгюзге пуршав этип къоймайсыз, эки яндагъы адамлагъа да пуршав этесиз, тем более мени отвлекать этесиз. Ярай буса, межитде, Аллагьны уьюнде, шо Аллагьны уьюнде нечик турмагъа тийишли буса, шолай турайыкъ. Шо замечанияны да дагъы магъа этдирмейген кюйде. Дагъы, къардашларым, ата-анасыны уьстюне, хасокъда къабурлагъа барагъан адам, ата-анасыны уьстюне зияратгъа бармакъ, уллу гечелер бармакъ, уллу гече тюгюл гечелерде бармакъ суннатдыр. Шариатда масъала, къардашларым, шулай гёрсете. Эргишиге къабурлагъа зияратгъа бармакъ суннат. Къатынгишилеге къабурлагъа бармакъ карагьат. Демек, карагьат деген зат не затдыр десегиз, шариат булан олдурдур этмеге нежелательный зат, этмей къойса яхшы зат къатынгишилер. О саялы къатынгишилер шо уллу гечелерде эргишилеге къошулуп, къатнашып, уллу къатын болуп, жагьил къатынгиши болуп, шу затны юрютмейик. Бизин юртда шу башгъа юртлардан эсе бираз кёп юрюле гёрюне. Кёп юрюле гёрюне шу зат. Бизге шо саялтын айып да геле. Къатынгишилерибиз бизин юртдагъы башгъа юртлар булан тенглешдирген заманда бираз артда да къалгъан гийиниш якъдан. Тем более шо уллу гече къырдан да, ондан да, мундан да халкъ гелеген вакътиде къабурларда эренлер кёп ерде, къатынгишилер де шолагъа къошулуп, къыстырылып айланмакъ яхшы тюгюл. Уллу къатынгиши болуп, оьз-оьзюню йылавсуз, арив тутуп бажарагъан, сабурлукъ этип бажарагъан къатынгиши, ола бармай турмайман дей буса, шо эренлер жыйылгъынчагъа эртенокъ барып къутулуп къалып да бола, шолай гечелер барма сюе эдим деп айта буса. Жумагюн, жума гече барып къалса да ярай, башгъа тюгюл. Амма шо къатынгишилер, къардашларым, шонда барып эренлер булан къатнашып айланагъан саялтын бизге айып геле ва шариатда шону арив гёрмей. Шолай болгъан заманда эренлер барайыкълар къабурлагъа, бизин гечинген атабыз болуп, анабыз болуп, шоланы уьстюне зияратгъа. Къатынгишилер буса, шо къабурлагъа эренлер барагъан ювукъ къардашы болуп, атасы, анасы болуп, эркъардашы болуп, къызардашы болуп гечинген, шоланы ругьларындан атап, садагъа этмеге уьйренейик уьйде туруп. Дагъы майлы чапелек салып уьлешип йимик де, школадан гелеген, мадрасагъа барагъан, мадрасадан къайтып гелеген яшланы сююндюрмек йимик садагъа этип, шо оьлюлени ругьларындан, шо уллу гече хоншулагъа ону-муну уьлешип де, башгъа тюгюл, къатынгишилер шулай кютейик шу масъаланы. Эренлер буса, къардашларым, оьзюбюзню яшларыбызны да, яшларыбызны яшларын да бизин артыбызгъа да салып, биз гечинген заманда да бизин артыбыз уьзюлмейлей, бизин уьстюбюзге зияратгъа барар йимик, шулай юрютейик. Неге тюгюл эсе, шулай бармакълыкъ Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны суннаты. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها فإنها تذكركم الآخرة». Башлап ислам дин гелгинчеге алдын ерли, гьатта къабурланы ичи ханчлардан толгъан заманда, орусланы къабурларын гёргенбиз, шолай ханчлардан толгъан заманда, ислам динни толу кюйде англап битгинчеге Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо ханчлар толгъан ерге, ханчлар чанчылгъан ерге, шонда бармагъыз сиз деп гери ургъан эдим деп айта. Гьали энни шолай затлар да тайгъандан сонг, сиз оьлюлеригизни уьстюне зияратгъа барыгъыз деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Ол оьлюлени уьстюне зияратгъа бармакъ сизге ахыратны эсге саладыр деп айта. Ахыратны эс тапдырадыр сизге. Ай, бир гюн шу мени яшап турагъан атам, агъам, иним, къызардашым гечингенде йимик, мен де шу тар къабургъа гирип ятмакълыкъ бар. Шунда ятгъан заманда Аллагьу Тааланы алдына барып, менден суал алажакъ, Мункар-Накир суал этежек. Шу къабурда мен къыямат гюн болгъунчагъа, яда магъа Аллагьу Таала ниъмат берип, яхшы амаллар этген бусам, яман амаллар этген бусам, такъсыр этип туражакъ деп айтып, пикру этип, адамны дюньягъа муштарлыгъын сёндюрюп, ахыратгъа муштарлыгъын артдырагъан ердир деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шо къабурлар, шо къабурлагъа зияратгъа барыгъыз деп айта. Къабурлагъа зияратгъа барагъан адам да чыкъмакъ тийишлидир эдепли кюйде. Ай, эргишини жамаат арада къачан да эргиши къыргъа чыгъа болса, къачан да, башгъа тюгюл, эргиши къыргъа чыгъа болса, узун енгли зат гийип, гьатта межитге гелегенлер, башгъа тюгюл, узун енгли, бек согъулгъандыр эргишиге къысгъа енгли зат гиймек. Не учун согъулгъан? Эргишиге согъулгъандыр башында бёрксюз айланмакъ. Не учун согъулгъан? Неге тюгюл эсе, имам Шафии мазгьапгъа гёре, эргишини бир затгъа шагьатлыкъгъа, гебин къыягъангъа, бир затгъа сен шагьатлыкъгъа чакъыра болсанг, шу эки де затны юрютмей буса, шагьатгъа тиймес деп бар. О саялы эргишиге гьатта гиччи заманындан башлап сен деп айта, шо янгы тувгъан яшгъа явлукъ байлама деп айта. Бизин динибизде явлукъ байлама улан яшгъа, къыз яшгъа байласанг тюгюл эсе. Шо улан яшгъа къанкъайтдырып, башын гьаран гётере буса да, бёрк гийдир дей. Неге? Гиччиден берли шо эргиши эргиши хасиятлагъа гирип юрюсюн, къыз яш явлукъ байлап, къатынгиши хасиятлагъа гирип юрюсюн деп айтып. О саялы, къардашларым, гьатта къабурлагъа барагъан заманда да, къабурлар, сиз билесиз, адам кёп жыйылагъан ер, уллу гечелер болсун, башгъа заман болсун, шо къабурлагъа барагъан адам намазда жувунуп, намазда жувунуп, сонг да башына бёрк де гийип, узун енгли зат да гийип, эдепли гийинип бармакъ яхшы. Хасокъда межитге гелеген адам да шолай гийинмакъ яхшы. Ва бёрк гийип намаз къылса, оьзюню билеклерине узун енгли зат гийип намаз къылса, савабы да артадыр, къардашларым. Шуну да билмеге тарыкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам буса айта, шу гьакъда гьадислени эсгере туруп: عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما الميت في قبره إلا كالغريق المعوذ ينتظر دعوة تلحقه من ابنه أو أخيه أو صديق له. Гьар бир оьлю, гьеч оьлю ёкъдур деп айта, оьзюню къабурунда бир сувгъа батып барагъан, яда буса бир къыйынлыкъгъа тюшген адам кёмекге чакъыра, мисал учун, от тюшген адам: «Аллагьны хатири учун гелигиз гьари, бир кёмек этигиз гьари магъа, уьйлерим яллап бара тура», — деп айтып, яда буса бир батып барагъан адам: «Яри, мен бата тураман, бир кёмек эт гьари, чыгъар гьари мени», — деп айтып, нечик умут эте буса деп айта. Нечик оьзюню бир агьи булан къычыра буса, кёмекни умут этип, шону йимик болуп тюгюл эсе ёкъдур деп айта оьлюлени гьалы. Гьар бир оьлюню гьалы шолайдыр деп айта. Шо батагъан адам яда бир къыйынлыкъгъа, тарчыкълыкъгъа тюшген адам нечик кёмек умут эте буса кёмекни, шону йимик оьлю деп айта, оьзюню къабурунда турагъан заманны ичинде оьлюню жаны оьзю умут этедир, оьзюню уланындан болуп, агъасы, иниси болуп, яда буса къурдашы болуп, ата-анасы болуп, оьзюню баласы болуп, шондан бир дуаны къаравуллайдыр деп айта. Ай, бир яхшылыкъланы къаравуллайдыр деп айта гьар бир оьлю. Уллу гече болуп, уллу жума гюн болуп, башгъа заман болуп, оьлюге шолай бир дуа этилинген заманда, уьстюне баргъан заманда, Къуран охугъан заманда, гечмекни тилеген заманда, ону атындан садагъа этген заманда, كان أحب إليه من الدنيا وما فيها, шо оьлюге савлай дюньядан да, дюньяны ичиндеги бары да яхшылыкъдан да артыкъ болуп токътайдыр шо оьлюге шо биз этген дуа, садагъа, уьстюне барып охугъан аятыбыз, башгъа яхшы амалыбыз деп айта. Ва Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта оьзюню гьадисинде: يقول القبر للميت حين يوضع فيه: ويحك يا ابن آدم، ما غرك بي، ألم تعلم أني بيت الفتنة؟ Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, гьар оьлюню къабургъа салагъан заманда деп айта, къабур айтадыр оьлюге дей: «Гьей, Адам пайхаммарны уланы, авлети, бу мени къоюп, башгъа затлагъа чабып айланар йимик сени не зат алдатды? Сен билмеймединг бу питнаны уью экенни бу къабур? Бу къарангылыкъны уью экенни билмеймединг бу къабур? Бу къабур янгызлыкъны уью экенни билмеймисен бу къабур? Къуртланы, хомурсгъаланы, къыржанланы, оьнгежанланы хабагъан, оланы уью экенни билмеймединг бу къабур?» — деп айтып айтар дей. Сен чи кёп керенлер гелген эдинг бу къабурланы уьстюне. Биревню гёмединг, биревню узатдынг, биревге дуа этмеге де гирдинг, къырыйындан оьте болдунг бу къабурланы, деп айтып, къабургъа салып барагъан адамгъа къабуру, оьзюню ятажакъ къабуру шулай къычыражакъ деп айта. Шу заманда, къардашларым, فإن كان صالحا أجاب عنه مجيب القبر. Эгер де шо адам намазын да къылып, жумагъа да гелип, арив дини де булан, Аллагь айтагъан ёлларда да юрюп, гьарамдан да сакълангъан адам буса, шо къабуруна шо этген яхшы амаллары жавап берир деп айта. فيقول, айта туруп: أرأيت إن كان يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر؟ Гьей къабур, нечик гёресен сен? Эгер де шу сени ичинге гире турагъан адам дюньяда турагъан заманда гьакъны айтып юрюдю буса, бир гьарам затны гёрген заманда: «Этме, къардашым, шу гьарамны неге юрютесен?» — деп айтып тюзлеп юрюдю буса, яхшылыкъгъа чакъырып юрюдю буса, намазын, оразасын тутуп юрюдю буса, шуну гьалы нечик болур? Шугъар да не айтарсан сен?» — деп айтар дей. فيقول القبر, бу заманда оьзю ятажакъ къабур айтажакъ: إذن تحول عليه روضة خضراء ويعود جسمه نورا وتصعد روحه إلى الله عز وجل. Шу сен айтагъан кюйде болду буса шуну гьалы, Аллагьны алдына гелгинчеге, шуну къабуру шугъар женнетдеги бир яшыл бав-бакъчагъа айланажакъ. Шуну чархы да нур болуп токътажакъ къаркъарасы, руху да Аллагь ягъында сююнчлер булан Аллагь ягъына гётерилежек деп айтып жавап берир деп айта. Гёресиз, къардашларым, къабурну гьалындан сёйлесек, сорасакъ, насигьат этсек, къардашларым, бизге де пикру этмеге гьал бардыр. Бугюн бу сагьат бизин къардашларыбыз, бизден алда гетген оьлюлерибизни гьаллары да шулайдыр къабурлардагъы. عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال: ما من رجل يمر على قبر أخيه المؤمن كان يعرفه فيسلم عليه إلا عرفه ورد عليه السلام. Ибну Аббас радияллагьу ангьума айта, ол Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан эшитип, гьеч гиши ёкъдур деп айта, оьзю бир муъмин гишини къабурундан, къырыйындан оьтюп барагъан деп айта. Сюйсе уллу къабурлар болсун, сюйсе айрыча бир муъмин гишини къабурундан оьтюп бара туруп болсун, оьзюню дюньяда шо адамны сен таныйгъан деп айта. Токътап берип, бу палан хоншуму, яда буса танышымы, яда къурдашымы, яда къардашымы къабуру чу бу деп токътап берип, шогъар салам да берип, дуалар этсе деп айта. Шо саялы малайиклер шону саламын да къайтаражакъ деп айта. Ва шо дюньяда бирев биревге ёлукъгъан заманда саламлашып, сорашып, нечик бир-бирин танып, лакъырлашып гетди буса, айрылды буса, шо кюйюнде айрылажакъ деп айта, шо кюйюнде таныжакъ деп айта. Къабурларда ятып турагъан, нечакъы заман бола буса да, шо оьлю оьзюню уьстюне дуа этип гетген адамны деп айта. Савунда нечик таный эди буса, шолай таныжакъ деп айта. Сабитул Баннани радияллагьу ангьу бу хабарлай: «Мен къабурлагъа гирдим, – дей, – бир керен. Гьали шу биз эсгереген йимик къабурлагъа бармакъ деп айтып, къабурлагъа гирдим, – дей, – бир керен. Зиярат этейим Аллагь учун къабурлагъа деп. Ва пикру да алайым шу къабурланы ятгъан оьлюлерден. Тангала къыямат гюн шунча йыллар ятып, бузулуп турагъан сюеклер, бирлер шагьит даражада, бирлер Аллагьны валилери, бирлер муъмин даражада, бирлер кёп сыддыкъ даражадагъы оьлюлер, бирлерине буса азап бериле, бирлер такъсырда, бирлерини къабурлары нур булан толгъан, бирлери буса азапны ичинде, къабурну къысасында деп айтып, шулай пикрулар этейим. Шулай йыллар гетип турагъан оьлюлени де тангала къыямат гюн Аллагьу Таала тиргизежек дагъы. Гьарисине жанларын къайтаражакъ дагъы деп айтып, пикру этейим деп айтып, ва оьзюм оьзюме насигьат этейим, шулагъа къарап деп айтып, шу дюньягъа алданмакълыгъым аз болсун деп айтып, мен тапдым деп айта къабур агьлуланы сёйлемейген болуп. Индемей тура эди олар деп айта. Сёйлемей эди деп айта. Гьеч гёргенбизми бирибиз сама барып къабурлагъа, къабурдан бизге жавап геле туруп, къардашларым? Тюгюл чю. Гьеч гёргенбизми бир къабурдан бизге азапны тавушу геле туруп? Гёрмегенбиз. Гьеч гёргенбизми башгъа къабурдан бизге ниъматны асарлары билинип? Гёрмегенбиз. Биз Аллагьны зайып къулларыбыз. Шолай тапдым деп айта, шу биз гёрегенде йимик гёрдюм деп айта. Къабур агьлуланы сёйлемейген болуп, бир-бирини уьстюне зияратгъа бармайгъан болуп, сав адамлар йимик айланмайгъан болуп, гьар ким оьзюню къабурунда ятып, шу гьалда тапдым деп айта. Пашман да болуп, булардан да умут уьзюп, мен гетип бара турагъан заманда, арт берип къабурлардан чыгъып бара турагъан заманда, къабурдан магъа тавуш гелди деп айта. «Я Сабит, гьей Сабит, – деп айтды дей. – لا يغرنك صموت أهلها، فكم من نفس معذبة فيها». Бу сен зияратгъа гелип гетип барагъан къабурлар деп айта. Буланы индемей турмакълыгъы, мундан аваз гелмей къалмакълыгъы сени алдатмасын. Нечесе къабурлар бар экен, оьзюню ичин ачып къарасанг сен, Аллагь ягъында такъсыры болуп, бу сагьат оьзлеге азап берилип турагъан деп айтды. О саялы, къардашларым, биз оланы гьалларын билмейбиз. Оланы яхшысын, яманын гёрмейбиз. Амма гёреген Аллагьны валилери де бар. Шо ерге етишип, оьзюбюз шо тар къабургъа гирип къалгъынчагъа биз оьзюбюзде де тюзленмек деген мурат болма тарыкъ, къардашларым. Ва шулай уллу гече болуп да, жума гечелер болуп да, жума гюнлер болуп да, къардашларым, бизин ювукъ адамларыбызны, къардашларыбызны, хасокъда ата-анабыз болуп гечинген, шоланы да озокъда магьрюм этмеге ярамайбыз. Уьстюне зияратгъа барып да, дуалар этип де, олардан хасокъда гечмекни тилеп де бажармагъа тарыкъбыз, къардашларым. Гьали энни шу бир тирет уллу гечени гьакъында болду, къардашларым. Ражаб айны гьакъында эсгерейим. Ражаб ай ва бу уьч де айгъа, къардашларым, эсгериле дагъы, айтылына зувап айлар деп айтып. Зувап айлар деп айтылына булагъа. Не учун? Неге тюгюл эсе, савап артагъангъа. Оьнге заманлар булан тенглешдирген заманда савабы артып токътайгъан саялы айтыла, къардашларым, зувап айлар деп. Ражаб айны ичинде китапларда эсгериле, гьар бир этилинген яхшы амал 70 керен артар, башгъа айлар булан тенглешдирген заманда. Шабан айда 700-ге ерли артар бирден. Ва Рамазан айда, къардашларым, гьар бир этген яхшы амал артар деп айта 1000-ге. О саялы Къуранда Аллагьу Таала айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين». صدق الله العظيم. Ва сиз чалтлыкъ этигиз, алгъасагъыз деп айта. Артгъа созмайлы, яхшы амалланы этмеге чалтлыкъ этигиз, алгъасагъыз, гечдирмекге сизин Есигиз Аллагьдан, ва женнетлеге етишмеге де, ай, женнетге етишдиреген амалланы этмеге де алгъасагъыз, алай женнетлер, оьзюню эркинлиги кёклер, ерлер чакъы уллу болгъан, алай женнетлер, оьзюню де Аллагьу Таала оьзюнден къоркъгъан герти къулларына онгаргъан, шолай женнетлеге де етишмеге, муратлагъа етишмеге де алгъасагъыз деп айта Аллагьу Таала, яхшы амалланы этмек булан ол женнетлеге элтеген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Ражаб айны эсгере туруп айта, къардашларым: «أكرموا رجب يكرمكم الله بألف كرامة يوم القيامة». Сиз Ражаб айны сыйлагъыз деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, тангала къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала сизин 1000 сыйлылыкъ булан да сыйлажакъ деп айта. Демек, къардашларым, Ражаб айгъа гьюрмет этмек Аллагьу Таала йиберген сыйлы айгъа гьюрмет этмекдир. Шогъар бир яхшылыкъ этсек, яхшылыкъ деген заманда бир эдебин тутуп бажарсакъ Ражаб айны, къыямат гюн Аллагьу Таала 1000 керен къайтарыш этип яхшылыкълар булан бизин сынажакъ ва тергежек, къардашларым. ومن اغتسل أول رجب وأوسطه وآخره خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. Ва Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде эсгере, ким Ражаб айны биринчи гюнюнде, башында, ай башында, гюню болсун, гечеси болсун, башында да ва ортасында да ва ахырында да Аллагь лиллагь учун шу Ражаб айны гьюрметин этип киринсе хас ният булан, Аллагьу Таала шол адамны гюнагьлардан чаяжакъ деп айта, анасындан тувгъан гюнюнде нечик таза болуп дюньягъа гелди буса, шо кюйюнде гюнагьлардан чаяжакъ деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде. Сонг да, къардашларым, Ражаб айны ичинде макъталынгъан амаллардандыр 1000 къулгьу охумакъ. Ражаб айны ичинде дагъы да макъталынгъандыр 2000 къулгьу охумакъ. Лап да сыйлыдыр, къардашларым, 3000 къулгьу охумакъ Ражаб айда. Булай авуз булан эсгерип этилинген затланы ичинде сыйлылыкъда токътагъандыр, къардашларым, 3000-ге ерли къулгьуланы охумакъ Ражаб айны ичинде. Ай, 30 да гюнню ичинде 100-ер къулгьу охуп къойса да, бирер керен зугьанны айландырып, шу муратларына етишдирлер, къардашларым. Оьзюнден оьтюп, Аллагьу Таала шу 3000 къулгьу охугъан адамны ата-анасын да, гьатта къардашларын да, гьатта хоншуларын да женнетге гийирмекге себеп болур деп эсгериле, къардашларым, шу Ражаб айны ичинде. Амма сыйлы зат, къардашларым, билейик, Ражаб айны ичинде ораза тутмакъ экенни. Аллагь учун бир гюн ораза тутмакълыкъ себепли инсанны, башгъа тюгюл, Ражаб ай болсун, оьнге ай болсун, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисине гёре, 70 гюзню узагъында Аллагьу Таала бир гюн Аллагь лиллагь учун ораза тутгъан адамны 70 гюзню узагъында жагьаннамны отундан, жагьаннамдан арек этежек деп айта гьадисде. Демек, итнигюнлер тутулгъан ораза болсун, хамис гюн тутулгъан ораза болсун, дагъы айны акъ гюнлеринде тутулагъан оразалар болсун, къардашларым. Шулай сыйлы айлар, Ражаб ай болсун, Шабан ай болсун, башгъа айлар болсун, шулай тутулагъан Аллагь учун бир гюн тутгъан оразабыз, къардашларым, бизин 70 йылны узагъында арек этип туражакъ жагьаннамны отундан, шуну билме тарыкъбыз. Ражаб айда тутулагъан оразагъа мен ният этдим Аллагь лиллагь учун тангала шу Ражаб айны оразасын тутмагъа. Суннат Аллагьу акбар деп этиледир. Юрек булан пикру гелип, шуну айтмакъ, юрекге гелмек борч, авзу булан дополнительно айтмакъ суннатдыр. Ва ораза тутулагъан заманда 24-юне, Расул, къарап къояйлыкъ календаргъа, 24-юне эртен намаз нечеде бола ва маркачы намаз нечеде бола? 25-ине къара, 25-ине. 5-де намаз чакъырыла дагъы 25-инде, эртен намаз чакъырыла 5-де сагьат. Шолай болгъан заманда, къардашларым, 5-де намаз чакъырыла буса, 5 битмеге 10, 15 минут къалып, авзубузну да чайып, бир 10 минутлар къалагъан кюйде, запасы булан, ким биле, сагьат геч болуп къалды буса, артда, алда къалды буса, хата болмайлы, шулай вакъти къоймакъ яхшыдыр. Шагьардан ашайгъан, 6 битмеге 20 минут къалып да, къардашларым, оразаны йибермеге яражакъ. Уллу межитден болуп, авул межитлерден де болуп, къардашларым, намазлар чакъырылажакъ. Шо вакъти маркачы намаз чакъыргъан заманда оразалар йибериледир. Амма борч оразасы бар адамлар да, къардашларым, хантав болмайлы, шо Ражаб айны ичинде мен ният этдим алда Рамазан айларда тёленмей къалгъан борч оразамны тёлеп тутмагъа, тангала тутмагъа фарз Аллагьгъа, Аллагьу акбар деп эсгерилип айтыладыр. Айтылагъан заманда шо Ражаб айгъа расланып, шо юрекде ниятда баргъа гёре, шариат китапларда эсгериле, иншааллагь, экисине де савап болур деп айтып. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, Аллагь, къардашларым, шу Ражаб айны башгъа заман йимик бир хантав кюйде оьтгермейли, Аллагь рази болагъан, къайда да юрютмеге сизге де, бизге де, Ражаб ай, Шаъбан ай, Рамазан айда Аллагьны разилигин алып, женнетге гиреген амалланы юрютмеге Аллагьу Таала сизге де, бизге де гюч, къуват берсин, я Аллагь, къардашларым. Аллагьумма амин.